Assalamu alaikum warahmatullahi. Lajna tanfiziya, m be ali kontoŋ na, Majmuatu Ansar, m be ali kontoŋ na, ali niŋ ali baadiŋ Ibrahima Sawo, m be ali lamoyi kaŋ regional chairman ne la, meŋ keta Falan Sonko ti, a la diyaamoo la. A la diyaamoo beteyaata baake, baake, baake le, n kontaanita ɲiŋ diyaamoo la. Banku diŋolu, Gambia banku diŋolu, Gambia lansaaroolu, waati waati n ka ɲiŋ ne fo ali ye. Ali kana lanfu. Wallahi, ali kana lanfu. Niŋ ali lanfuta doroŋ, a be ke la problemoo le ti n na bankoo kaŋ. Moolu ye bo naŋ i la bankoo kaŋ, i ye naa ko i be naa n na bankoo saŋ na. Moolu ye bo naŋ i la bankoo ko i be naa n na bankoo tiɲaa la. Moolu ye bo naŋ i la bankoo ko i be naa n na bankoo mara la. Moolu ye bo naŋ i la bankoo kaŋ ko i be naa n na bankoo taamandi la i lafita a la ɲaamiŋ. Ntelu lafita a la ɲaamiŋ, i te a taamandi la wo, itelu lafita a la ɲaamiŋ, i be a taamandi la wo ɲaamiŋ. I niŋ, aniŋ i la niidiyaa kaŋ. Woto wo si ke m bulu problemoo ti. Wallahi, ali ŋa wuli, ŋa loo, ŋa maamaŋ. Wallahi, meŋ mu n na problemoo ti, ali n kana lanfu. Hani Alkuraanoo faŋo ye a yitandi n na le ka a fo ko, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin." A bee taata naata liimaaniyaa lom. Niŋ moo maŋ liimaaniyaa soto doroŋ, a dinka bankoo faŋo kanu liimaaniyaa lom. Niŋ i maŋ i la bankoo kanu, niŋ i maŋ liimaaniyaa soto, i te i la bankoo kanu la. Bawo i ye a loŋ ne ko i tema maanoolu bee batakuŋo be saariŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ka taa i wuluulaalu bee, ka taa i faŋ, Ala ye ali hakkoo boyindi n ɲe, ali maŋ a tu la ɲiŋ. Bari wolu bee la batakuŋo be saariŋ n na bankoo le kaŋ jaŋ. Woto ntelu fanaŋ moo maŋ ɲaŋ na naa la a be tuluŋ na n na bankoo kaŋ, ŋa sii ŋa a juubee. Wallahi, a si jara n ɲe kuwo bee le la. A si jara n ɲe kuwo bee le la. Nte wo maŋ moo koto fo de, bari nte, moo wo moo niŋ i naata, niŋ i maŋ ke banku diŋo ti, i mu banku foreigner le ti, ko i be tuluŋ na n na, i be n hadaɲi walla i be n ɲaawali la. Wallahi, ŋa a miira moo dulaa jambaa, wolu be n niŋ i la kuwo bondi la ɲoo to. Haa, wo keŋ, haa, dulaa jambaa le be n niŋ i la kuwo bondi la ɲoo to. Bari meŋ taata, meŋ important a bee ti, wo lem ɲiŋ ti n kana sii, n kana lanfu, hani Alkuraanoo ye wo le fo n ɲe, "Wala tahinu wala tahzanu," ali kana lanfu, ali kana sunoo, "wa antumul a'lawna," alitelu lom santonkoolu ti, alitelu lom the upper hand ti. In kuntum mu'minin, niŋ ali keta liimaaniyaa moolu ti. Niŋ ali dankeneyaata, ali ŋa dankeneyaa. Ɲiŋ mu n na bankoo le ti, n maŋ dulaa doo soto. N te kuu meŋ ke noo la banku doolu kaŋ, wo banku diŋolu fanaŋ kana naa a fo ko i be a ke la n na bankoolu kaŋ. Ali ŋa loo, ali UDP-nkoolu, moo kana a fo ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a tiɲaata le, moo te se, hani de, bii le a ɲanta dadaa la kunuŋ ti. Bii le a ɲanta bambaŋ na kunuŋ ti. Bii le UDP-nkoolu ɲanta bambaŋ na, bii le UDP-nkoolu ɲanta wakili la, bii le ɲanta ŋa loo, ŋa n na bankoo defense. N be a defend la ɲaadi? Tooɲaa kaŋ aniŋ luwaa, luwaa la siloo. Ali ŋa kuu ɲimmaa miira, ŋa hakkili ɲimmaa bula n faŋolu kono, ŋa a yitandi ka a fo ko ntelu diŋolu le bi naa, wolu le bi naa ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ niŋ i naata i niŋ moo kana naa meŋ be deŋ na n na bankoo la, wo ye a tara i maŋ ke banku diŋolu ti. N ko ŋa a fo le, hani n na kutuboo to ŋa a fo le, moolu mennu ye a loŋ ko i faamaanoolu maŋ wuluu jaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko itelu le naata, wolu le be n na bankoo tiɲaa kaŋ. I faamaanoolu maŋ wuluu jaŋ, itelu wuluuta jaŋ. Wolu fisaata domandiŋ. Bari mennu ye a loŋ ko i naata, hani n na kundaalu to, mennu ye a loŋ ko i faamaanoolu maŋ wuluu jaŋ, itelu faŋolu maŋ wuluu jaŋ, itelu naata le, i ye siloo muta, duuma siloo, i naata fo n na bankoo kaŋ, wallahi, wolu le be n na bankoo tiɲaa kaŋ. Bawo muŋ ne ye wo saabu? I maŋ hubbul watan min al iman. I maŋ a soto ka bankoo kanu liimaaniyaa, a maŋ a soto i sondomoolu kono. A te jee. Muŋ ne ye wo saabu? Bawo i maŋ ke banku diŋolu ti. I maŋ ke banku diŋolu originalolu ti. Moo wo moo niŋ mu banku diŋo originalolu ti, wallahi, bankoo la diyaa a ka tara i sondomoo kono le. Wo le ye a tinna ŋa a fo, waati waati m be a fo la, muŋ ne ye a tinna moolu te lamoyi la n na kumoolu la? Ali ŋa n lamoyi, ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ ŋa a kele. Wallahi, bankoo ɲiŋ ŋa a kele, ŋa a loŋ ka a fo ko ɲiŋ ne mu n na bankoo ti, ntelu, ali maŋ tanka a la, niŋ a duuta ntelu maŋ dulaa soto m bi taa daameŋ, jaŋ ne mu n na bankoo ti. N te taa noo daa wo daandi. M bi tu la jaŋ ne. Woto Gambia diŋolu, ali wuli, ali ye ali la bankoo defend. Ali be a defend la ɲaadi? Ali ŋa loo ŋa tooɲaa sabatindi, ŋa diyaamu, ŋa bo deeriŋ. Moolu mennu ye kuu fahaamu, ali bo deeriŋ. Moolu mennu karanta, ali bo deeriŋ. Moolu mennu ye politikoo loŋ, ali bo deeriŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko i si diyaamu noo, ali bo deeriŋ. Ali wuli, ali ye diyaamu. Ali diyaamu, moo kana pasi diyaamoo la. Diyaamoo ɲiŋ a meeta, a meeta, a meeta ɲaa wo ɲaandiŋ. Luŋ wo luŋ hani niŋ a ye a tara ko i be moo kiliŋ ne soto la, i be meŋ convince la, niŋ i taata fo waati jaŋ, i be moo jamaa le soto la. Aduŋ moo wuli kiliŋ loota, i bee be diyaamu la, i bee be moo mundiŋ convince la, luŋ wo luŋ i be moo fula, moo saba convince la, luŋ wo luŋ i be moo saba convince la. Wallahi, i be moo jamaa le soto la. Ali n kana lanfu ka a fo ko ɲiŋ electionoo meŋ tambita wo siifaa le be, wo te naa la jaŋ kotenke. Aduŋ niŋ Ala kiita la n na kuwo be bo la ɲoo to, niŋ a ye a tara executive maŋ kuu bondi jee, ntelu banku diŋolu, ali ŋa kuu bondi jee. M be kuu bondi noo la jee ɲaadi? Wo lem ɲiŋ ti ŋa bula luwaa nooma, ŋa n na right ŋa a fight up to the end. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko n na executive be, they are capable, aniŋ i be pariŋ ne ka ɲiŋ kuu siifaa ka a tamandi. Wallahi, nte be meŋ diyaamu, m maŋ bankoo kanu ka tambi ali la de. Ŋa a loŋ ne ko ali bee ye bankoo kanu. Bari wallahi, n ka kuu je ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke bankoo dii, i bi naa loo la i ko i be tuluŋ na ntelu la. Ali kana soŋ wo la. Wallahi, wo be ke la duŋ fanaŋ bulu diŋ kuruŋyaa le ti, Ala maŋ tanka la wo ma. Ali kana soŋ wo la. N baadiŋolu, ali ŋa n na bankoo, ŋa n ɲaa loo kuwolu la minnu ye a loŋ ko i be a kaŋ naŋ. Ɲiŋ doolu na moolu be a taamandi kaŋ. Bari electionoo meŋ be a kaŋ naŋ, ali ŋa feere ke, ŋa wolu fanaŋ, ŋa wo soo meŋ bi jee, ŋa wo soolu, ŋa i suki. N kana soŋ i ye feŋ-fendiŋ soto. Wallahi al-azim, ŋa a semboo soto. UDP ye a semboo soto. UDP ye a feeroo soto. UDP ye a moo soto. UDP ye a voters soto. Haa, wo la ali ŋa wakili. Niŋ n wakilita doroŋ, ali be n sawoo ke la. Bari niŋ n lanfuta doroŋ, wallahi liimaniyaa bota. Liimaniyaa be bo la jee doroŋ, Mansa Ala fanaŋ be a buloo bondi la n koto. Niŋ a ye a buloo bondi n koto, wo le be ke la n na problemoo ti. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Maadaama ali mu mu'minoolu le ti, maadaama ali mu moolu le ti minnu ka ali denkeneyaata, maadaama ali mu moolu le ti minnu ko ali silanta Ala ɲaa, ali ye ali la bankoo kanu, kanoo la meŋ ye a loŋ ko, ka a fo ko ɲoŋ te n na bankoo la. Wallahi, Ala be ali maakoyi la le. N be Ala daani la fo Ala si ali maakoyi. N na MP fanaŋ, n be a fo la ali ye ko ali bo lanfuriŋ, ali maamaŋ, ali bo siinooriŋ, ali ye kuwolu ke, ali kana taa beŋ jana doroŋ, parliament, ka a fo ko ali be kudukuwo doroŋ ne kaccaa la jee. Ali be kuwolu, ali kuwo doolu naati, fo kuwo doolu naati, ali a raise, ali kuwo doolu raise parliament. Kuwo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko they are not good, ali raise parliament, ali a debate. Ɲiŋ kuu siifaalu doolu be tambi kaŋ bankoo kaŋ, ali raise. Niŋ ali be a raise, raise it with power. Raise it with all your senses and use all your powers, inshallah. Ala be maakoyi la le. Haa. Bari ka a fo ko niŋ ŋa ɲiŋ fo, moolu te naa vote la a kaŋ. No, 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 no. Just do your best. Niŋ i maŋ i la best try, feŋ te, niŋ i maŋ bundaa konkoŋ, i te bundaa yele la i ye. Ali ŋa bundaalu konkoŋ, ali ŋa wakili. Wallahi, Ala baraka baake. Wallahi, I'm just emotional. Ala alhakkoo boyindi n ye. Ɲiŋ kuu siifaa is terrible. Wallahi. Ali ŋa wakili, ŋa n na bankoo bondi. Niŋ n maŋ n na bankoo bondi, a be jaahiloolu le bulu. Niŋ n maŋ n na bankoo bondi, a be criminaloolu le bulu. Niŋ n maŋ n na bankoo bondi, a be drogue waafulaalu le bulu. Niŋ n maŋ n na bankoo bondi, a be kidi waafulaalu le bulu. Niŋ n maŋ n na bankoo bondi, a be moolu le bulu minnu ye a loŋ ko i maŋ bankoo kanu. Niŋ n maŋ n na bankoo bondi, a be moolu le bulu minnu ye a loŋ ko most of them are not Gambians, are not real Gambians. I maamanoolu maŋ naa jaŋ, i maamanoolu, i faamanoolu, aniŋ itelu faŋolu le naata. Niŋ n taata ustaz kundaa fanaŋ, the same thing wo le bi jee. Ali ŋa, not all of them, but some of them. Wallahi niŋ moo meŋ bota naŋ jana, i ye naa, i be naa fo, i be dilaamu la jaŋ, i be naa, i ko nte fanaŋ mu citizen o ti. I ye a loŋ ko ŋa koo le dii i la, i ye a domo. Niŋ n maŋ koo dii, niŋ ŋa kaanoo bula i daa kono, moo i te ɲiŋ bee fo la jaŋ. Ali maa sooneyaa la, Ala baraka baake, ali na ali baadiŋo Ibrahima Sawo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Lajna tanfiziya, n be ali kontoŋ na, Majmuatu Ansar, n be ali kontoŋ na, ali na ali baadiŋo Ibrahima Sawo, n be ali lamoyi kaŋ regional chairman ne la, meŋ keta Falan Sonko ti, a la diyaamoo la. A la diyaamoo beteyaata baake, baake, baake le, n kontaanita ɲiŋ diyaamoo la. Banku diŋolu, Gambia banku diŋolu, Gambia lansaaroolu, waati waati n ka ɲiŋ ne fo ali ye. Ali kana lanfu. Wallahi, ali kana lanfu. Niŋ ali lanfuta doroŋ, a be ke la problemoo le ti n na bankoo kaŋ. Moolu ye bo naŋ i la bankoo kaŋ, i ye naa ko i be naa n na bankoo saŋ na. Moolu ye bo naŋ i la bankoo ko i be naa n na bankoo tiɲaa la. Moolu ye bo naŋ i la bankoo ko i be naa n na bankoo mara la. Moolu ye bo naŋ i la bankoo kaŋ ko i be naa n na bankoo taamandi la i lafita a la ɲaamiŋ. Ntelu lafita a la ɲaamiŋ, i te a taamandi la wo, itelu lafita a la ɲaamiŋ, i be a taamandi la wo ɲaamiŋ. Aniŋ i la niidiyaa kaŋ. Woto wo si ke n bulu problemoo ti. Wallahi, ali ŋa wuli ŋa loo ŋa maamaŋ. Wallahi, meŋ mu n na problemoo ti, ali n kana lanfu. Hani Alkuraanoo faŋo ye a yitandi n na le ka a fo ko, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." A bee taata naata liimaaniyaa lom. Niŋ moo maŋ liimaaniyaa soto doroŋ, a duŋ ka bankoo faŋo kanu liimaaniyaa lom. Niŋ i maŋ i la bankoo kanu, niŋ i maŋ liimaaniyaa soto, i te i la bankoo kanu la. Bawo i ye a loŋ ne ko i tema maanoolu bee batakuŋo be saariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ka taa i wuluulaalu bee, ka taa i faŋo, Ala alhakkoo boyindi n ye, ali maa tu la n ye. Bari wolu bee la batakuŋo be saariŋ n na bankoo le kaŋ jaŋ. Woto ntelu fanaŋ moo maŋ ɲaŋ na naa la, a be tuluŋ na n na bankoo kaŋ, ŋa sii ŋa a juubee. Wallahi, a si jara n ye kuwo bee le la. A si jara n ye kuwo bee le la. Nte wo maŋ moo koto fo de, bari nte, moo moo niŋ naata, niŋ i maŋ ke banku diŋo ti, i mu banku foreigner le ti, ko i be tuluŋ na n na, i be n hadaɲi walla i be n ɲaawali la. Wallahi, ŋa a miira moo dulaa jamba, wo le be n niŋ i la kuwo bondi la ɲoo to. Haa, wo keŋ, haa, dulaa jamba le be n niŋ i la kuwo bondi la ɲoo to. Bari meŋ taata, meŋ important a bee ti, wo lem ɲiŋ ti n kana sii, n kana lanfu. Hani Alkuraanoo ye wo le fo n ye, "ولا تهنوا ولا تحزنوا." Ali kana lanfu, ali kana sunoo. "وأنتم الأعلون," alitelu lom santonkoolu ti, alitelu lom the upper hand ti. "إن كنتم مؤمنين," niŋ ali keta liimaaniyaa moolu ti. N ali dankeneyaa, ali ŋa dankeneyaa. Ɲiŋ mu n na bankoo le ti, n maŋ dulaa doo soto. N te kuu meŋ ke noo la banku doolu kaŋ, wo banku diŋolu fanaŋ kana naa a fo ko i be a ke la n na bankoolu kaŋ. Ali ŋa loo, ali UDP-nkoolu, moo kana a fo ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a tiɲaata le, moo te se, hani de, bii le a ɲanta dadaa la kunuŋ ti. Bii le a ɲanta bambaŋ na kunuŋ ti. Bii le UDP-nkoolu ɲanta bambaŋ na, bii le UDP-nkoolu ɲanta wakili la, bii le ɲanta ŋa loo, ŋa n na bankoo defend. N be a defend la ɲaadii? Tooɲaa kaŋ aniŋ luwaa la siloo. Ali ŋa kuu ɲimmaa miira, ŋa hakkili ɲimmaa bula n faŋolu kono, ŋa a yitandi ka a fo ko ntelu diŋolu le bi naa, wolu le bi naa ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ niŋ i naata i niŋ moo kana naa meŋ be deŋ na n na bankoo la, wo ye a tara i maŋ ke banku diŋolu ti. N ko ŋa a fo le, hani n na kutuboo to ŋa a fo le, moolu mennu ye a loŋ ko i faamaanoolu maŋ wuluu jaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko itelu le naata, wolu le be n na bankoo tiɲaa kaŋ. I faamaanoolu maŋ wuluu jaŋ, itelu wuluuta jaŋ. Wolu fisaata domandiŋ. Bari mennu ye a loŋ ko i naata, hani n na kundaalu to, mennu ye a loŋ ko i faamaanoolu maŋ wuluu jaŋ, itelu faŋolu maŋ wuluu jaŋ, itelu naata le, i ye siloo muta, duuma siloo, i naata fo n na bankoo kaŋ, wallahi, wolu le be n na bankoo tiɲaa kaŋ. Bawo muŋ ne ye wo saabu? I maŋ hubbul watan min al iman, i maŋ a soto ka bankoo kanu, liimaaniyaa, a maŋ a soto i sondomoolu kono. A te jee. Muŋ ne ye wo saabu? Bawo i maŋ ke banku diŋolu ti. I maŋ ke banku diŋolu originalolu ti. Moo muŋ diŋ mu banku diŋo originaloo ti, wallahi, bankoo la diyaa a ka tara i sondomoo kono le. Wo le ye a tinna ŋa a fo, waati waati n be a fo la, muŋ ne ye a tinna moolu te lamoyi la n na kumoolu la? Ali ŋa n lamoyi, ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ ŋa a kele. Wallahi, bankoo ɲiŋ ŋa a kele, ŋa a loŋ ka a fo ko ɲiŋ ne mu n na bankoo ti, ntelu, Ala maŋ n tanka a la, niŋ a duuta ntelu maŋ dulaa soto, n bi taa daameŋ, jaŋ ne mu n na bankoo ti. N te taa noo daa wo daandi. N bi tu la jaŋ ne. Woto Gambia diŋolu, ali wuli, ali ye ali la bankoo defend. Ali be a defend la ɲaadii? Ali ŋa loo ŋa tooɲaa sabatindi, ŋa diyaamu, ŋa bo deeriŋ. Moolu mennu ye kuu fahaamu, ali bo deeriŋ. Moolu mennu karanta, ali bo deeriŋ. Moolu mennu ye politikoo loŋ, ali bo deeriŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko i si diyaamu noo, ali bo deeriŋ. Ali wuli, ali ye diyaamu. Ali diyaamu, moo kana pasi diyaamoo la. Diyaamoo ɲiŋ a meeta, a meeta, a meeta ɲaa wo ɲaandiŋ. Luŋ wo luŋ hani niŋ a ye a tara ko i be moo kiliŋ ne soto la, i be meŋ convince la, niŋ i taata fo waati jaŋ, i be moo jamaa le soto la. Aduŋ moo wuli kiliŋ loota, i bee be diyaamu la, i bee be moo mundiŋ convince la, luŋ wo luŋ i be moo fula, moo saba convince la, luŋ wo luŋ i be moo saba convince la. Wallahi, i be moo jamaa le soto la. Ali kana lanfu ka a fo ko ɲiŋ election meŋ tambita wo siifaa le be naa, wo te naa la jaŋ kotenke. Aduŋ niŋ Ala kiita la n na kuwo be bo la ɲoo to, niŋ a ye a tara executive o maŋ kuu bondi jee, ntelu banku diŋolu, ali ŋa kuu bondi jee. N be kuu bondi noo la jee ɲaadii? Wo le mu ɲiŋ ti ŋa bula luwaa nooma, ŋa n na right ŋa fight up to the end. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko n na executive o, they are capable, aniŋ i be pareeriŋ ne ka ɲiŋ kuu siifaa ka a tamandi. Wallahi, nte be meŋ diyaamu, n maŋ bankoo kanu ka tambi ali la de. Ŋa a loŋ ne ko ali bee bankoo kanu. Bari wallahi, n ka kuu je ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋ, i bi naa loo la, i ko i be tuluŋ na ntelu la. Ali kana soŋ wo la. Wallahi, wo be ke la duŋ fanaŋ bulu diŋ kuruŋyaa le ti, Ala maŋ n tanka la wo ma. Ali kana soŋ wo la. N baadiŋolu, ali ŋa n na banku, ŋa ɲaa loo kuwolu la minnu ye a loŋ ko i be a kaŋ na. Ɲiŋ doolu na moolu be a taamandi kaŋ. Bari election o meŋ be a kaŋ na, ali ŋa feere ke, ŋa wolu fanaŋ, ŋa wo soo meŋ bi jee, ŋa wo soolu, ŋa i suki. N kana soŋ i ye feŋ fendiŋ soto. Wallahi al-azim, ŋa semboo soto. UDP ye a semboo soto. UDP ye a feeroo soto. UDP ye a moo soto. UDP ye a voters soto. Haa, wo la ali ŋa wakili. Niŋ n wakilita doroŋ, Ala be n sawoo ke la n ɲe. Bari niŋ n lanfuta doroŋ, wallahi liimaaniyaa bota. Liimaaniyaa be bo la jee doroŋ, Mansa Ala fanaŋ be a buloo bondi la n koto. Niŋ a ye a buloo bondi n koto, wo le be ke la n na problemoo ti. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Maadaama ali mu mu'minoolu le ti, maadaama ali mu moolu le ti minnu ko ali dankeneyaata, maadaama ali mu moolu le ti minnu ko ali silanta Ala ɲaa, ali ye ali la bankoo kanu, kanoo la meŋ ye a loŋ ko, ka a fo ko ɲoŋ te n na bankoo la. Wallahi, Ala be ali maakoyi la le. N be Ala daani la fo Ala si ali maakoyi. N na MP fanaŋ, n be a fo la ali ye ko ali bo lanfuriŋ, ali maamaŋ, ali bo siinoriŋ, ali ye kuwolu ke, ali kana taa beŋ jana doroŋ, parliament, ka a fo ko ali be kodi kuwo doroŋ ne kaccaa la jee. Ali be kuwolu, ali kuwo doolu naati, fo kuwo doolu naati, ali a raise, ali kuwo doolu raise parliament. Kuwo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko they are not good, ali raise parliament, ali ye a debate. Ɲiŋ kuu siifaalu doolu be tambi kaŋ bankoo kaŋ, ali raise. Niŋ ali be a raise, raise it with power. Raise it with all your senses and use all your powers, inshallah. Ala be maakoyi la le. Haa. Bari ka a fo ko niŋ ŋa ɲiŋ fo, moolu te naa vote la a kaŋ. No, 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 no. Just do your best. Niŋ i maŋ i la best try, feŋ te, niŋ i maŋ bundaa konkoŋ, i te bundaa yele la i ye. Ali ŋa bundaalu konkoŋ, ali ŋa wakili. Wallahi, Ala barka baake. Wallahi, I'm just emotional. Ala ye ali hakkoo boyindi n ɲe. Ɲiŋ kuu siifaa is terrible. Wallahi. Ali ŋa wakili, ŋa n na bankoo bondi. Ɲiŋ Mandiŋ bankoo bondi, a be jaahiloolu le bulu. Ɲiŋ Mandiŋ bankoo bondi, a be criminaloolu le bulu. Ɲiŋ Mandiŋ bankoo bondi, a be drogue waafulaalu le bulu. Ɲiŋ Mandiŋ bankoo bondi, a be kidi waafulaalu le bulu. Ɲiŋ Mandiŋ bankoo bondi, a be moolu le bulu mennu ye a loŋ ko i maŋ bankoo kanu. Ɲiŋ Mandiŋ bankoo bondi, a be moolu le bulu mennu ye a loŋ ko most of them are not Gambians, are not real Gambians. I maamanoolu maŋ naa jaŋ, i maamanoolu, i faamanoolu, aniŋ i telefoŋolu le naata. Niŋ i taata Ustaz kunda fanaŋ, the same thing wo le be jee. Ali ŋa, not all of them, but some of them. Wallahi niŋ moo meŋ bota naŋ jana, i ye naa, i be naa fo, i be dilaamu la jaŋ, i be naa, i ko nte fanaŋ mu citizen o ti. I ye a loŋ ko ŋa koo le dii i la, i ye a domo. Niŋ n maŋ koo dii, niŋ ŋa kaanoo bula i daa kono, moo, i te ɲiŋ bee fo la jaŋ. Ala maa sooneeyaa la, Ala baraka baake, ali na baadiŋo Ibrahima Saho.